de ces journées-ci. Elle se levait aux aurores, préparait son café brûlant, attendait que la fumée se dissipe avant de tremper ses lèvres et avaler ce liquide brunâtre dans son corps maigre et fragile. Puis elle se levait. Le linge était prêt, la machine avait fini de tourner et elle le jetait en boule dans un bac. Puis elle l'étendait d'un geste franc sur le fil. Mon père la rejoignait et, à deux, ils sculptaient nos cabanes de l'après-midi à l'aide de pinces en bois et de sourires amoureux. Nos draps aux senteurs d'été, nos draps brûlants au soleil, dans lequel on s'assoupirait le soir, remplis de nos guerres, de nos loups, de nos jeux. Au creux de ceux-ci, se souvenant de leur danse au vent, avec le souvenir de nos rires, dans ces petits bouts blancs plissés, ma mère m'embrassant le front. Ses lèvres aussi chaudes que mes draps saillants. Je m'endors. Elle disparaît. Et me voilà, fille d'un père, fille sans drap, fille au rire lointain. Je manquais mon baccalauréat, j'avais 17 ans, perdue entre un père libre et triste et des belles-mères se succédant. J'apprenais cet été-là à me former à la discipline, sous la baguette d'une de ces dames que je ne pouvais plus supporter. Moi, je voulais être caméléon au soleil. Je voulais apprendre à être grande. Elle voulait m'apprendre à apprendre. Apprendre à tromper. Apprendre à faire semblant. Être bien éduquée, voire haut. Donner l'impression d'être grande. Moi, je ne voulais pas donner l'impression d'être, je voulais être grande. Je voulais apprendre à être petite aussi. Toute petite, toute fondante au soleil. Pour être une grande fille ensuite. Je la haïssais. Je voulais que quelqu'un d'autre séduise mon père. Je pouvais même demander à cet homme que j'aimais si beau de séduire cette grande dame pour l'enlever à mon géniteur. Qu'il me regarde comme sa petite fille, qu'il cesse d'essayer de m'apprivoiser. Ma mère me manquait. Mes draps étaient froids, parfois rouges même. Depuis mes 14 ans. Et je pleurais cette nouveauté, les larmes mêlées à mon corps allé, à mon corps qui pelait, à mon corps qui déferlait. J'apprenais. Puis, Paris. La plage endormie dans mes rêves. Mes yeux s'ouvraient. J'étais dans la ville au bitume. Dans la ville au pavé, dans la ville sans silence, à la ville sans oiseaux libres, à la ville nuageuse. Et mon corps était blanc et j'étais libre, peut-être aussi libre qu'un pigeon au pied des bancs publics parisiens. Et un nouveau sentiment, plus profond que la gaieté, m'envahissait. Il s'appelait tristesse. Je le saluais. Il écrivit pour moi, me rassurait sur ma gorge nouée, mon estomac serré. Et je fus frappée d'un coup, au visage et au corps, comme lors de mon enfance dorée, et les coups de drap au vent sur ma peau, claquant, mouillé, tiède, puis chaud, puis mon rire qui crie « oui, oui ». Bonjour tristesse, bonjour nostalgie. Et le sourire de ma mère, dans le quart de la porte, dans le froid, quand tout mon corps d'enfant était le contraire, empli de chaleur. Et elle, son dos d'adulte adossé au mur ombragé, son œil angoissé et brillant, dans le quart de la porte, et de nouveau,
mon petit être sur cette plage, enivré, sur le corps de mon ami d'été. Il entrait dans mon âme, et moi dans son cœur, sur la pointe des pieds. Je l'embrassais. Il m'accompagne dans mes douleurs d'hiver. Je lui murmure rien. Je lui murmure un silence. Je lui murmure un regard. Je lui murmure un sourire. Il sait.